mau. Nehenehe hoʻi tātou haere te mau vai ʻōhie, mai te peu e papier tā ʻoe, ā? Teie nei, teie nei papier, nā raro e haʻamata e tae roa mai te faito i tāʻu i terā, terā ai. Tē ʻere nei tātou i te feiā e mau nei te ʻemo tōroʻa i Hītai, Tataʻi, Mātini, Pahi, teie te pitiraʻa o te mahana māʻa faʻanaho ai tō te piha tōroʻa i teie hiʻopoʻaraʻa, 26 rahiraʻa o rātou tei tiʻa atu i mua i teie feiā hiʻopoʻa. ʻUa haere mā, mau atoʻa tātou i te fenua Raʻiātea i Uturoa, nā hoʻi te taʻata o tei ʻāmui atoʻa atu nō te ʻemo faʻanahoraʻa o teie nei mau ʻōroʻa hopeʻa matahiti, te mōrī, te mau faʻaunauna, te mātete atoʻa ra, nō te feiā rimaʻī. E te fare Tauhiti Nui, ʻāruʻi hopeʻa o te hura tapairu, 14 rahiraʻa pupu tataʻu, hōʻē o te feiā pāpaʻi ʻaparima i te tārava mai roto mai ia Tapairu nō Haʻavai, mā Zingerle, tā tātou ia manihini, fāriʻi mai i teie pō. Terā mai nā poro e haʻafāriʻi mai, tahi nō te aroha i te fārereiraʻa i teie pō mahana māʻa nehenehe nō teie ʻāvaʻe Tītema, ʻiritiraʻa i tā tātou veʻa Tahiti, te pitiraʻa teie o te mahana, faʻaearaʻa ʻohipa arataʻihia ra i teie nei ʻōpupu, mau rave ʻohipa a te hau, te FRAPP, e nō teie pō, te tumu parau i faʻaineinehia mai tō tātou mau pāpaʻi veʻa, ʻoia hoʻi ia te maumauraʻa o te tereraʻa ʻohipa, i te pāhoraʻa o te mau fereti o te mau māʻa, e tae nei te tahua tauraʻa manureva nō Tahiti Faʻaʻā, ʻa pāpūraʻa hau roa atu, faʻaineinehia mai tō tātou nei pāpaʻi veʻa, Mere Teato. E inaha tē faʻaineine nei te tuarua nō Makemo i te tahi ʻāruʻi faʻaʻanaʻanataeraʻa nō tāna mau piahi. ʻUa ʻōpua ʻo Monet e faʻareva i te tahi mau tauihaʻa i reira. I te taeraʻa atu ra, i mua i te piha haʻapaʻo nei i te fereti, tē nā ʻōhia mai ra ē, ʻaita e faʻautaraʻa fereti nō teie taime. Parau mai rātou, e tīaʻi, ʻia matara te faʻaearaʻa ʻohipa a te feiā tupu heuheu te tahua tauraʻa manureva nei. E aha ia te rāveʻa nō te mau piahi o te mau motu? Mea fifi i tōʻu manaʻo, peʻapeʻahia hoʻi ʻoe nō te mea terā te taime rātou e ʻoaʻoa ai, ʻua hope atoʻa te tau haʻapiʻiraʻa, Noera teie e fātata mai nei, nāhea ia mai te peu, ʻaita te manureva e rere faʻahou. ʻO Popora Raʻiātea e raʻi roa noa te mau motu i faʻatiʻahia e faʻareva te tauihaʻa nā niʻa i te manureva. Nō te toeʻa tītauhia e faʻaoromaʻi, e mea au aʻe e tāniuniu i te piha haʻapaʻo nei i te fereti, ʻia pāpū ē e reva ānei hoʻi te tauihaʻa, e ʻaore rā ʻaita. ʻUa faʻanahohia te haʻaponoraʻa tauihaʻa nō te mau hoani i tāpaʻo ia rātou nō teie mahana. Te feiā e māʻa e haʻapē, faʻaara mātou ia rātou, ʻaita mātou e rave i te reira. E niuniu nā mua hau ʻa ʻāfaʻi mai ia mātou ra. E aha te tere pinepine e pau te taime. Ananahi mai te peu noa atu e matara teie fifi, e nehenehe tā mātou e haʻapono te tahi tauihaʻa. Teie mahana, te hoani te faʻareva mātāmua roa hia i muri i te fereti. I te pae o te faʻatoʻetoʻeraʻa, e nehenehe faʻahou tā mātou e fāriʻi. ʻIa taʻa maitaʻi te taʻata, ʻaita mātou e rave i te tauihaʻa nō te haʻapono mai te peu ʻaita mātou e ʻite i te taime e faʻarevahia. I teie taime, ʻaita te mau hōtēra e te mau fāriʻiraʻa rātere e fifi nei e teie faʻaearaʻa ʻohipa. ʻĀreʻa nō te mau piahi e ʻere roa atu i te mea pāpū. Inaha, e haʻamata te utaraʻa o te mau piahi nō te mau motu i te mahana piti i muri nei. Terā mai tūʻatiraʻa atoʻa i teie nei tumu parau i roto hoʻi ia i te mau rereraʻa o tei tāpaʻohia ananahi, ʻaita roa atu e rereraʻa taʻa ʻē noa atu i te mau tuhaʻa o te fenua nō Raʻiātea, nā reira atoʻa Popora e ʻo Raʻiroa, ʻaita ia te mau rereraʻa nō te haereraʻa i te mau horopātete e taui nō ananahi. Hōmā, taui tā tātou nei tumu parau, haere tātou i te fare Tauhiti Nui, te mea mai te hora 4 i te taperaʻa mahana nei, te tupuraʻa te tuhaʻa hopeʻa o teie nei mau tataʻuraʻa nō teie matahiti nei, 14 rahiraʻa o rātou pupu, e i roto i te mau tataʻuraʻa nō teie pō, te tuhaʻa hoʻi ia o te mēhura, nā reira atoʻa te manihini, fāriʻi atoʻa mai ra tātou i tā tātou manihini i roto i teie nei pupu nō Tapairu Haʻavai, i roto hoʻi ia i tāna tumu parau i teie matahiti nei, te parau o te ʻāʻai o Hiro. Fāriʻi mai tātou i tā tātou nei manihini ia Mazingerle mā, ʻia ora na i tō tāua fārereiraʻa i teie nei pō, ʻo ʻoe atoʻa te tahi o tei pāpaʻi nā te parau o te tārava, nā reira atoʻa te mau ʻaparima i teie nei tumu parau, teie nei ʻaito nō Hiro. E, ʻia ora na Mata, tātou atoʻa e mātaʻitaʻi mai nei i teie hora, mai ʻō nei atu i te fare Tauhiti Nui, ʻoia nei, pō hopeʻa teie nō teie tataʻuraʻa hura tapairu, i roto i te tataʻuraʻa ʻōteʻa e te ʻaparima, mātou i te pupu Haʻavai, E hiaʻa rahi tō te mau pupu ʻori i teie matahiti, e tae noa atu te mau matahiti atoʻa, ʻo tei tuʻu, te hinaʻaro i tuʻu i te tahi ʻotoraʻa tārava ānei, rūʻau ānei, e pātaʻutaʻu ānei, e tuki ānei i roto i tā tātou mau ʻaparema, e ʻo tā te pupu haʻavai atoʻa e hiaʻa, e hinaʻaro, e faʻateniteni mai te ʻāʻai nō Hilo. Tē mai ra mā te parau te faufaʻa o tā tāua hīmene tumu, ʻaita noa i vai noa i roto i te parau te heiva, ʻua parare roa i teie mahana nei, rau noa atu ai te mau tāpura ʻohipa i te pae o te faufaʻa tumu. E, ʻoia mata, ʻoia nei, i te mea hoʻi ē, e faufaʻa rahi te hīmene tumu i roto i tō tāua nei fenua, e mai te mea, mai te mau matahiti atoʻa, te mau taime atoʻa i parau noa na vau, ʻaita e ʻoti atoʻa te hīmene tumu. I roto ānei i te ʻori, i te fare tauhiti, i roto i te hura tapairu, i te heiva, i te mau vāhi atoʻa, e hīmenehia e tā tāua hīmene mata. ʻOhie atu ai nō ʻoe i te mea e pupu iti teie, ʻaita i hau te 20 rahiraʻa feiā ʻori, taʻa noa atu paʻi te mau rohi pahi, te haʻapiʻiraʻa, te parau o te ʻotoraʻa o te hīmene, ʻohie i te ʻohipa i teie pupu. E, ʻoia, te fārahi o teie tataʻuraʻa hura tapairu i manaʻohia mai nō teie mau pupu iti, mau pupu naʻinaʻi ʻo te hinaʻaro e taʻuma, ʻaore rā te hinaʻaro e haere i roto i te tataʻuraʻa, ʻaita e riʻariʻa i te mau pupu rahi o tā tātou e mātaro noa ra i te heiva, e i roto atoʻa i teie nei tataʻuraʻa. E ʻōpuaraʻa teie, e faʻanahoraʻa, e tataʻuraʻa teie nō te mau pupu naʻinaʻi 20 taʻata, e ʻaita atoʻa vau parau ē, e nahonaho te mau faʻaineineraʻa, ʻaita atoʻa, i te mea hoʻi ē, tē vai ra te tahi mau vāhi i roto i teie tataʻuraʻa, ʻaparema ʻo te ʻā, ʻo tei ʻiriti, ʻiriti nā roto i te parau ʻo, e ʻere mai te heiva i toʻata teie tataʻuraʻa. Te auraʻa, teie hura tapairu tā tātou, tē vai ra te tahi mau vāhi e ʻiritihia, te tahi mau vāhi, ʻia nehenehe teie mau pupu naʻinaʻi e faʻaʻite, e faʻahanahana, ʻaore rā, e faʻaʻite mai i tāna tumu parau. Uiraʻa hopeʻa roa mai ʻō nei, 14 rahiraʻa ʻoutou pupu tataʻu, ʻoutou pupu hopeʻa, e aha te manaʻo i te ʻōpereraʻa rē, fāriʻi noa te mea e hōroʻahia mai? E, ʻaita, nā mua roa haʻamāuruuru maitaʻi i teie nei tōmite hiʻopoʻa, ʻo tē hōroʻa mai te rētoro nō te pae o te ʻā, ʻo tā mātou atoʻa e ʻoaʻoa nei, inaha maoti teie rētoro, i ʻori ai faʻahou mātou i teie nei pō, e pō hopeʻa teie, e tuʻu faʻahou mātou i te faito e rā e te teitei, nō te haere i te rā rē mātāmua, ʻaore rā te rē piti, ʻaore rā, ʻaita hoʻi paha ia e rē. Nō reira mata, te ʻapa atu ra, Mazinger mai te fare tauhiti, te fare tauhiti nui. Māuruuru maitaʻi mā, ʻaita atu e poroʻi mai ʻō nei faʻaitoito i roto i teie nei tāpura ʻohipa terā mai Homa, i niʻa ia i te haʻapurororaʻa, te mea tē vai ra te haʻapurororaʻa tiʻa o teie nei faʻanahoraʻa tā tātou, nō teie nei tataʻuraʻa o te hura tapairu, terā e tā tātou i ʻite mai ra, i raro noa mai tā tātou nei ʻāfata teata, teie rā tē faʻarahi atu ra tāua te nūnaʻa, hinaʻaro nei mātaʻitaʻi i teie nei faʻanahoraʻa, mea ʻaufau. Terā, haere mai tātou i Papeʻete, e taui tā tātou nei tumu parau, teie hoʻi ia hiʻopoʻaraʻa mai roto mai i teie pū ʻohiparaʻa, te mau tōroʻa hora nō te moana, ʻua tupu i teie pae poʻipoʻi nei, 40 rahiraʻa mau puʻe parau, 26 ra taʻata ʻo tei tāpeʻa mai, i niʻa i te parau, te mau tōroʻa atoʻa e mauhia ra, i niʻa ia i te tuhaʻa o te pahi, 180 rahiraʻa o rātou, tei roto te manaʻonaʻoraʻa i te faʻaʻāpīraʻa, te auraʻa tītauhia i te feiā ʻāpī, te ʻāmui atoʻa mai i roto i teie nei faʻanahoraʻa, terā mai te mau tātararaʻa. 31 matahiti o Roberto Faʻana i niʻa i te mau tōroʻa o te moana. Mai te tōroʻa tāiʻa i teie mahana tē tītau nei te parau tūʻite haʻapāpūraʻa i tōna ʻaravihi, i niʻa i te tōroʻa mono tātā i mātini i niʻa ia Tahiti Nui. E terā capitaine ʻo Roland Natua tau. Nā muri iāna i ʻite ra e te aha terā mea tātā i mātini, e. Mea hiʻo noa e oti, tāpepe ra atu i tātara e, hinu roa e te hinu. Nā ʻō te haʻapiʻiraʻa e nā ʻō. Mea nā ʻō mai te haʻamataraʻa mai, haere noa mai te haʻapiʻiraʻa CNFEF mai Papeʻete Motu Uta. Haere marū noa mai mātou e roaʻa mai te papier. 40 o rātou tei faʻatae i te puʻe parau, 26 tei tītiʻahia, teie e uiuihia nei te tōmite. I rotopū ia rātou te ʻōpupu o te mau ʻīhita i te piha tōroʻa. Peretitenihia ra e teie matahiʻopoʻa o te mau tōroʻa moana nō Farāni, Laurent Gali tāne. Terā mata, e tītauhia rā hoʻi te parau tūʻite nō rātou, niʻa i te ture ʻohipa, niʻa i te ture o te mau parau nō te niʻa i te pahi, e tō rātou mā ʻaravihi atoʻa, ʻaravihi atoʻa niʻa i te pahi, ʻaita, ʻeiaha mau fifi. Mea patepate faʻahou? ʻAita, ʻaita, ʻaita terā mau mea patepate, mea hiʻopoʻahia maitaʻi nā te mea, nā te affaires maritimes, te mau feiā tā tātou, tā Tahiti anaʻe. Nō reira, e haʻapāpū tō rātou tiʻaraʻa, ʻia maitaʻi tā rātou ʻohipa niʻa i te pahi. Mai te ʻihitai e tae atu i te tāpena pahi. 560 o rātou e ʻohipa nei i te mau pahi uta fereti. Teie rā 30 tiʻaraʻa tōroʻa ʻihitai e ʻerehia nei. Noa atu ā ia te faʻaauraʻa taʻa ʻē te feiā i faʻatuhaʻahia e ʻua hoʻi faʻahou mai i te ʻohipa. Te poroʻi atoʻa ia te au pupu i te uʻi ʻāpī. ʻIa ʻanaʻanatae te mau feiā ʻāpī, haere mai i niʻa i te pahi, moni maitaʻi roa, moni maitaʻi roa te ʻohipa tere pahi. Terā mai, vaiiho tātou i te vāhunu motu, tā haere mai tātou i terā hoʻi te hepetoma nei, faʻanahohia te parau o te tiare Tahiti, rau hoʻi te mau faʻanahoraʻa i te feiā ʻaravihi, tei fāriʻi manihini, tei hōroʻa atoʻa ra i tō rātou ʻite, i rotopū ia rātou tō tātou nā papaʻi veʻa Tauhiti Tauniua Musan, e ʻo Vaitiare Nauta. E tiare Tahiti nō te faʻaunauna, tiare Tahiti nō te fāriʻi i te manihini, e tiare Tahiti nō te hāmani i te monoʻi, e pō teie e haʻafaufaʻahia nei, niʻa te roaraʻa e toru mahana i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi. Faufaʻa rahi roa tō te tiare Tahiti i roto i te oraraʻa nō te mea nā taʻamotu e pae, ʻaita e vāhi e ʻaita e tiare Tahiti. Mai te tau o te parau metua paʻari e tae roa mai teie mahana, ʻua aupuru-noa-hia te tiare Tahiti mai te hōʻē ʻaiū. Nō te faʻahanahana i te tiare Tahiti, rau te mau faʻanahoraʻa i tārenahia nō ʻō e te huiraʻatira. Te tahi hiʻoraʻa. Tāʻu e mea ʻāfaʻi mai teie mahana, te monoʻi i haʻapiʻihia mai, mea, nō roto mai tō mātou māmā, nō roto hoʻi mai tō mātou pāpā rūʻau, tō mātou māmā e mātou atoʻa. Nō te reira ʻo tāmau noa e tāpeʻa, mea, terā paʻi tuhaʻa ʻohipa, ʻeiaha paʻi e moʻe. ʻAita e ravehia, e moʻe. Nō te pū o te fāriʻiraʻa manihini, ʻaita atu e fā, nō te faʻatianiani i tā tātou tiare Tahiti, maoti te faʻanahoraʻa o te mau tumu tiare, ʻaore ia i te hoʻo mai i te reira. Mea tītau-atoʻa-hia hoʻi e ʻōfau, te mea, tē vai atoʻa hoʻi, tē vai atoʻa te tahi mau taʻata, ʻua tanu atoʻa hoʻi te tahi mau tumu tiare nā roto i tā rātou mau ʻāua, nō te mea ē, tē haere noa atu ra te parau nō te tiare Tahiti i mua, e tē niʻa iho atoʻa hoʻi tātou atoʻa, e hiʻo atoʻa mai terā vāhi, e tanu atoʻa hoʻi nā roto i tā tātou mau mea, mau ʻāua tiare. Ananahi te mahana hopeʻa nō te mau faʻanahoraʻa i te peho o te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻa tāpapa atu, mea tāmoni ʻore. Terā, vaiiho tātou i te fenua Tahiti nei, haere atoʻa tātou i te fenua Farāni, haʻafaufaʻa mai tātou i te parau o te tatau, hōʻē taureʻareʻa tatau o tō tātou nei fenua, tōna iʻoa Dean, ʻua ō ia i roto i teie nei hōhoʻa Tattoo Cover, i Paris atoʻa ʻoia i te haʻamoriraʻa i tāna nei tete, haʻapāpūraʻa o teie nei tumu parau faʻaineinehia mai Naya Bennett, e te mau hōhoʻa teie hōʻē pupu ʻohipa tā tātou i Paris. Mai tōna tauraʻa atu i Paris, tē faʻatiʻa nei ʻo Dean i tōna ʻāʻamu, e taʻata tatau ʻo tei tītauhia e Tattoo Cover, te hōhoʻa teata o te mau taʻata tatau, e haʻafaufaʻa nei i te mau tatau tahito, niʻa i te taʻata. Nō te hituraʻa o te faʻanahoraʻa, ʻo ʻoia te manihini o teie hōhoʻa. C'était une émission qui m'intéressait déjà. ʻUa ʻanaʻanatae na vau i teie hōhoʻa tāviri, e te mea tāʻu i au rahi roa i te ora atu i roto, ʻo te ʻāʻamu ia o te mau taʻata, te tumu o rātou haere mai e tāpeʻa i tā rātou tatau tahito. Recouvrir en fait leurs tatouages qu'ils ont déjà eus, quoi. E hōhoʻa ʻo tē tātaʻi nei i te mau tatau tahito nō te tau ʻāpīraʻa ra, ʻaore ia te tahi ʻāʻamu here tahito e te mau tatau tāʻiri-paʻa-noa-hia. I mua i te feiā ʻaravihi, e hōhorahia te tahi hōhoʻa ʻāpī, i au te hinaʻaro o te hoani. Nō Dean, ʻua haʻamata i te ʻohipa tatau i te fenua nei, e ʻua nuʻu ʻoia i te fenua Farāni. J'ai commencé en tant qu'apprenti avec Tetiu Hu'uti. Te haʻamataraʻa vau mea nā muri ia ia Hu'uti rāua Steve Katupa. Tāʻu tuhaʻa i terā ra tau te faʻaʻī noa ia i te mau tatau. ʻAita paʻi e roaʻa atu ra iāʻu i te feruri i te hōʻē hōhoʻa tatau atu ai. Ce que eux créent. Pāpū e ʻere i te mea ʻōhie nō teie taureʻareʻa, taime mātāmua teie i roto i te ʻāfata teata, ʻaita e vataraʻa nō tāna ʻohipa i Paris. C'est dur. Mea paʻari mau, mea rahi roa te ʻohipa i te piha tatau. Tāpiri mai i te mau mahana tāviriraʻa hōhoʻa, nehenehe haere roa hora 7 i te poʻipoʻi e i te maororaʻa pō hope atu ai, ʻaita e hora. E ʻere roa atu i te mea ʻōhie, terā rā, mea faʻahiahia roa, e ʻaita ʻoe e ora i te ʻohipa i te mau taime atoʻa. C'est une expérience de vie. E faʻahoperaʻa ʻo mātou ʻo Diniti Oraraʻa i Paris, tē ʻōpua ra ʻoia e tāmau faʻahou i teie huru hōhoʻa tāviri. Terā mai, vaiiho tātou i te fenua Farāni, hoʻi mai tātou i tō tātou nei fenua, haere rā tātou i Raʻiātea, i roto i te ʻāvariraʻa o te mau faʻaʻanaʻanataeraʻa, nā reira atoʻa te mau faʻaunauna atoʻa nō Noera, nō te hōʻē ā hopeʻa matahiti fātatahia atu nei tātou, ʻua ravehia i roto i teie nei fare ʻoire nō Uturoa, rau atoʻa rā te mau faʻaʻanaʻanataeraʻa, haʻapāpūraʻa hau roa atu o teie nei tumu parau nō tātou i teie pō, faʻaineinehia mai Jessica Dose. Nā hoa rahi taʻata tei ʻāmui mai nō te ʻiritiraʻa i te ʻōroʻa tūrama i te fare ʻoire nei nō Uturoa, Spider-Man, Blanche-Neige, La Bête, nā teie mau taʻata haʻuti mātau maitaʻihia i te mau tamariʻi i faʻaara ē ʻua tomo te ʻoire nō Uturoa i roto i te ārea ʻōroʻa hopeʻa matahiti. Oui, je pense que cette année, on peut le dire, ça a été une ouverture. ʻA e nehenehe e parau ē i teie matahiti e mea faʻahiahia teie ʻōroʻa tūramaraʻa nā roto hoʻi ia i te mau faʻanahonahoraʻa rau i ravehia mai. E nehenehe e haʻapōpō i te taʻatoʻaraʻa o te mau mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire, e te taʻatoʻaraʻa o te mau rave ʻohipa nō terā e terā piha. Qui ont contribué à la réussite de cette soirée. I roto i te ʻāua nō te fare ʻoire, rau te mau faʻanahonahoraʻa i faʻanahohia, teie faʻaheʻe, te haʻuti rau nō te faʻaʻoaʻoa i te mau tamariʻi, i teie atoʻa matahiti ʻua ʻiritihia te mātete nō te mau taʻata rimaʻi. Faʻanahonahoraʻa roa mātou i teie tītauraʻa, teie faʻanahoraʻa, e tano maitaʻi i niʻa i te mau taoʻa i faʻaineinehia mai. Te peho a Papa Noera tei tāpapa-rahi-hia e te huiraʻatira, tei mea nō te hōroʻaraʻa i te tāpura taoʻa e tīaʻihia, ʻaore ia nō te pataraʻa i te hōhoʻa e ʻo Papa Noera. Terā mai, pārahi noa tātou i te fenua Raʻiātea nō tā tātou nei ʻapi o te tūʻaro o te tuʻeraʻa pōpō, ʻua faʻanaho atoʻa te ʻāmuitahiraʻa o te fenua nei i te tahi tau haʻapiʻipiʻiraʻa, mai roto mai te mau rauti 20 tiʻahapa rahiraʻa o rātou, i roto hoʻi i te haʻamaitaʻi tūraʻi i te tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa, faʻaineineraʻa hoʻi i te mau māʻona, fāito o te U, nā reira e iva, haere roa atu i te U13 o te matahiti, tumu parau nō teie pō, faʻaineinehia mai tō tātou nei pāpaʻi veʻa, a Ronnie Moffat. I Raʻiātea, ʻua riro atoʻa te pōpō ei mauhaʻa haʻaparareraʻa ʻite, e te faʻaineineraʻa o te hōʻē ia tuhaʻa faufaʻa roa, 20 tiʻahapa taʻata nō Porapora, Huahine, Tahaʻa e Raʻiātea, ʻo tei ō i roto i te faʻaineineraʻa, haʻapiʻi, nāhea te arataʻi i te mau tamariʻi haʻuti, mai te 6 e tae atu i te 13 matahiti. Mea faufaʻa roa, parce que tē vai ra te parau tamariʻi tā tātou, ʻaita paʻi tō tūʻaro. Teie nei, nā ʻō paʻi tāʻu parau te formation, nō faʻahaʻapiʻi atoʻa ra iā ʻoe, nā ʻoe e haʻapiʻi nei te tamariʻi, nō tō tūʻaro. E taoʻa parau mātou i niʻa i te mau fifi atoʻa tā rātou e faʻaruru nei i roto i tō rātou motu. ʻUa tere atu mātou i Tahaʻa i te ʻōmuaraʻa o te hepetoma, Raʻiātea i teie mahana, e tere atu mātou i Porapora nō te hōʻē taurua, e i teie monirē tei ʻō mātou i Huahine nō te tahi atu taurua nō te uʻi ʻāpī. Mai te piha haʻapiʻipiʻiraʻa e haere roa atu i niʻa i te mahora haʻutiraʻa, e tāmata roa te mau tiʻa faʻaineine i tā rātou iho mau peho faʻaineineraʻa, i au te huru ra ē, ʻo rātou iho te mau tamariʻi. Te pae poʻipoʻi mea ʻōhie roa ia, inaha mea taoʻa parau noa. Inanahi rā ʻua haʻapaʻo mātou te parau o te tamariʻi fāito 7 e 9 matahiti. I teie mahana, te fāito 13 matahiti taui roa ia, mea horohoro aʻe. Te fānau ʻua haʻuti rātou mai tā rātou e faʻaineine ra, te auraʻa tītauhia e ʻetaʻeta atu i roto i te faʻaineineraʻa, e i teie mahana e ʻite rātou e aha tā te mau tamariʻi e ora nei, faʻanaho atu ai te faʻaineineraʻa nō te mahana toru e tō te mahana maʻa. Terā ia. ʻA, faʻaitoito. Nō te parau tōrere ʻāpī terā rave ra. E nei nō mātou nō, nō te parau tōrere ʻāpī haere mai ra. Te pūʻohuraʻa o te haʻapiʻipiʻiraʻa, te faʻaʻohipa-roa-raʻa e te mau tamariʻi, nō te hiʻopoʻa e ʻua ineine mau ānei hoʻi te mau taʻata faʻaineine, ʻōpanihia mai nā roto i te hōʻē ʻōpereraʻa parau tūʻite, tāpaʻo faʻaʻite atoʻa ē, ʻua ineine te mau tiʻa nō te arataʻi i te mau tamariʻi mai te fāito U9 e tae atu i te fāito U13. Terā hoʻi mai roto noa tātou i te tuhaʻa o te tuʻeraʻa pōpō, te parau hopeʻa, parau peʻapeʻa atoʻa ra, tē heva nei teie nei pupu tuʻe pōpō AS Papenoʻo, ʻua faʻaruʻe mai tōna nei tīaʻi tāpaʻo Heiariʻi Vaitu, 31 tōna matahiti. Nō reira tō te ʻutuāfare tei topa i roto i te ʻati, fāriʻi mai tō mātou tāpaʻo aroha, mātou te taʻatoʻaraʻa o te mau rave ʻohipa, tā tātou nei ʻāfata teata, Tino TV. Terā mai hoʻi, i niʻa i teie nei tumu parau, hope roa atoʻa teie nei veʻa nā tātou, faʻaineinehia mai te taʻatoʻaraʻa o te mau pāpaʻi veʻa, nō teie pō mahana māʻa nei roto maʻa te miti tā tātou nei veʻa nā roto i te reo farāni, haʻapaʻohia mai rarahu 4 ananahi pō, fārerei ā tātou, maitaʻi, pārahi, ʻia ora. Te tatirara a Tino TV.